Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. A jidiñ itaal e ṃan eo itaḷọk tọ e wa tọ e jidiñ itoḷọk e jab likḷọk jidam e peiṃ. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ joto wōt. Nan kọrọ, nan kọrọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba taitōḷ e jijet likiej. A inene jeplik to wōt. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im kato jera nene koṃḷọk ro jeḷā koṃ ri jem raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri kwōle 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷọk raitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itaro a kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷaak tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj iri ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej. Ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej im tok ṃae jim in detal tōl eo, ej jepḷaak tak eañ, ej jepḷaak tak rōk, ej jepḷaak tak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Alele TV program bwe en kajjioñ kaṃōṇōṇōik kōj wōj im wōnṃaanḷọk wōt ilo an naaj bōktok elōñ ṃakūtkūt ko wōj jān peḷaakin Depit in ilo adwōj imminene kake im kōn adwōj loe im jeḷā ta ko program in ej bōkitok ñan kōj wōj im kaṃōṇōṇōik kōj wōj. Naan in karuwainene ej iwōj ñan koṃ bwe eḷaññe koṃ naaj jako ilo jọteen in rainin im jab kobatok ippān program in, enaaj aṃ ajḷọk eo ilo ṃool. Kōnke program in ej program eo mejḷọk in im ekkā aṃ aluje iien otemjej, kōj kab ro nejid, ebarāinwōt ḷap peḷaakin bwe ej ilọk ñan peḷaakin laḷ in ijoko kajjitōk tok kake bwe en ilọk ñan in. Kōn men in, juon in iien kiiō ñan adwōj bar jijet ippān doon im kaṃōṇōṇōik doon ilo iien in. Eḷaññe eṃōj aṃ jitōṃanṃan ṇa iturin radio in ak TV eo enaaj ilo program in kiiō, ekwe jenaaj kajjioñ ṃōk bwilikṃaan program in ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im bōktok youth eo jān Wūlka ñan aer kōpeḷḷọktok ñan kōj juon al eo im raar kōṃṃane ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Jouj im roñjake ṃōk. Kiiō ālikin adwōj roñjake al eo jān Wūlka Youth, jeran al in, ebwe an eṃṃan aer al, jej bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Ej ṃōj ṇa jenaaj eṃṃakūt im itok ñan juon kōjjeḷā ebwe an aorōk eo im ej iwōj ñan jabdewōt ro tōllọk ier. Kōjjeḷā in. Kōjjeḷā in ej iwōj āinwōt in bwe ilo program in jọteen in, enaaj bar waḷọk ruo al jān jeran al eo me ekāāl tata ijin im rej ṇa etaer Jera and the Gang eo im koṃ ar loe bōlen ilo jet iien remootḷọk ke ear jerbal iuṃwin Alele. Im kōjjeḷā in ejja ṃōttan wōt. Kōjjeḷā in ke koṃ naaj bar roñjake ruo aer al ilo jọteen in, ej bar āinwōt itok kōjjeḷā ikijjien Teep in ededeḷọk aer kōṃṃane ikijjien al kein aer bwe repojak in wiakake ñan jabdewōt ro raikuji ipeḷaakin Deuti in. Eḷaññe kwe eo juon kwaar aikuji teep in, ekwe kepaak ḷare eo im ej jeban keañ in, ak jeraaṃṃan keañ, jeran al in, im bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk jān e. Im kiiō ilo iien in, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt, im jenaaj bōktok juon iaan pija ko repojak ñan waḷọk ilo jọteen in, jān collection eo an Jokin Tape Room, im ekkā an program in kwaḷọk ñan kōjwōj. Pija in, koṃij reiṃaanwaj kiiō, im loe, ej kōṃṃan ilo iiō ṇe 1920 iiō ilo aelōñ in Likiep. Pija in koṃij reiṃaanwaj im loe ej nabōjin ṃōn jar ṇe eḷap ilo Likiep ilo iiō ṇe 1920. Ewōr jet wōt armej ilo pija in, āinwōt ad wōj lo ke elōñ armej rein kōj ṃōjin jeḷḷapḷap in jibboñ, ebwe an lōñ armej ṇe, ak tōre kaṇe me pija ṇe ej kōṃṃane ej kab jino itok naan in Anij ñan Likiep. Ak jej lo bwe member in eklejia ṇe ebwe an lōñ, āinwōt ami wōj reiṃaanwaj im loe. Im jejāmin kwaḷọk etan kajjojo armej raṇe wōj bwe jedik jān er im jejaje. Ewōr wōt jet jenaaj kwaḷọk kadkadier kab etaer āinwōt ad wōj kar rūttoḷọk im lo er. Eḷaññe armej raṇe wōj relōñ, ekwe ilo iiō kaṇe 20 jej jañin erom armej. Innām inaaj kajjioñ kwaḷọk jet iaan armej raṇe ilo line ṇe liktata ilōñ, ralitōk niñeañ jān tuan meeñ in line in kōrā ṇe ilōñ ej jutak. Kein karuwalitōk niñeañ ej lōḷḷap eo ekar jino bōktok naan in Anij ñan Likiep ṃokta jān an itok mijinede. Etan lie ṇe Sophia Kōppālle. Ak juon kōrā in Epoon eo ear pālele ippān Atol Kōppālle eo im ekar jino itok im kajutak aelōñ in Likiep im kōṃṃan business im ear lōñ nejierro āinwōt ad kar bar program in kōmeḷeḷeik ilo jet iien remootḷọk. Edward im aolepen ḷōṃaro jatin rej nejin lie ṇe. Jinoin baaṃle ṇe ilo Likiep Kōppālle ej lōḷḷap eo ṇe. Kein karuwalitōk niñeañ jān anmiiñ ilo line ṇe liktata im ej jutak ilōñ. Im eḷaññe jenaaj wanlaḷtak ñan line ṇe ej jijet iṃaan ilaḷ, ewōr juon kōrā ijeṇe ej nuknuk mouj. Koṃ naaj loe. Ej jijet ilaḷ. Ekwe lie ṇe ej jabar ilo line ṇe wōt, kein karuwalitōk niñeañ ej Leri. Lōḷḷap ṇe Leri ej jinen Maj, Maj Āne, eo im ej pād wōt ippād ñan rainin. Bōtaab lōḷḷap ṇe eṃōj an bōk kakkije ilo ankilaan Anij rainin. Erreo raṇe armej ro jekleer innām ilo line ṇe ejja laḷtata wōt line in eṃṃaan, ri keeñtak jān anbwijmaroñ, kein kajilu ri keeñtak, juon lōḷḷap etan Tikōn Bweiko, ejako rainin eṃōj an mej kōjepel jān kōjwōj, bōtaab jaar rūttoḷọk im loe, im ewōr ad kile. Ak kiiō men eo eaorōk in bwe jen lale, āinwōt ami wōj reiṃaan wōj im lo pija ṇe, kōṃṃan ilo 1920 im aolep armej raṇe wōj rejako, ejjeḷọk juon iaer emour ñan rainin, bōtaab ej juon ad wōj waan keemem, im jej maroñ lo er, im eḷaññe ewōr aṃ kōṇaan itok ñan Alele bwe kwōn kakilene bwe kwōn lo ro nukuṃ ñe kwō kile er, ekwe Alele epojak in jipañ eok jabdewōt iien. Eñṇe kar pija eo ṃoktata im jaar bōktok ilo program in, ak eḷaññe ejjab jubruṃ kwōnaaj itok ñan Alele bwe kwōn bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk. Ak ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt jān pija ṇe, im jenaaj bōktok ñan kōj juon piit kakijoñjoñ jān board eo an Wūlka ak ḷaḷḷap ro ilo Wūlka. Jouj im lale ṃōk. iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol board eo an Wūlka, ālikin ad wōj lo Ṃaaj kijoñjoñ eo aer, im ālikin jenaaj itok bwe jen kōjepḷaak awa in ad wōj ñan 100,000 iiō likḷọk jān rainin, ñan ad bar juon alen katak kake juon iaan jabōn kōnnaan eo ebwe an ḷap, buñbuñ im aorōk ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Naan in jepojak bwe jen katak kake ilo iien in ej etan Waan Keemem. Naan in Waan Keemem ebwe an ḷap. Ijoke ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt bwe jen kōmeḷeḷeik im tipdiki, ikōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt ri-roñjake bwe naan in Waan Keemem kiiō epād ilo birthday cover eo im Alele ej wiakake rainin. Jino jān kar Bōḷaide eo ej ilọk im wōnṃaantak im enaaj wiakake ṃaanḷọk wōt ñan jabdewōt ro rej aikuji. Ilikin birthday cover in me Alele ej wiakake epād naan in ie, jabōn kōnnaan kileplep in Waan Keemem. Im eriab kōnnaan, eḷaññe kwe eo juon kwaar pinittoki bwe kwōn bōk birthday cover in, ekwe kajjioñ ṃōk jibadektok Alele. Ak kiiō, jenaaj wōnṃaanḷọk bwe jen tipdiki meḷeḷein naan in koṃij loe ilo birthday cover ṇe, Waan Keemem. Naan in Waan Keemem meḷeḷein juon ṃweiuk aorōk ṃweied eo im ej pād jān epepen ñan epepen. Jenaaj kajjioñ bōktok elōñ waanjoñak ko bwe en kajjioñ meḷeḷe ñan ro redikḷọk im rej jañin meḷeḷe kōn naan in Waan Keemem. Ṃoktata inaaj bōktok jet waanjoñak ikijjien naan in ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im tipdiki. Ilo aelōñ in Epoon ewōr juon pakke, irooj ḷapḷap Kaibōke, ear ekto eṇ aijen itōrerein in to eṇ, bwe en an kein waje jabdewōt waan kōrejrej, kab wa ko wōj rekōn itok ilo iien ko. Bwe eḷaññe renaaj ṃwear, enaaj pakkeiki im buuki. Pakke eo ekkar ñan bwebwenato jej roñjake wōt ippān ri-Epoon ro bwe ej pād wōt ñan rainin. Ijoke, eṃōj kōṃakūt jān tōrerein in to eṇ, im ej bar pād ilo juon jikin, eṃōj aer kọkoṇṇa ie. Eḷaññe koṃ naaj ilọk ñan Epoon, koṃ naaj pukpukot im loe ia in waan keemem in kōn pakke eo an Kaibōke ej pād ie. Kar juon in pakke in jurake aelōñ eṇ aer, bwe en jab itok men in kọkkure ñan e ekkar ñan tōmak kab jeḷā an irooj in. Jenaaj eṃṃakūt ṃōk ñan ad itok ñan aelōñ in Likiep. Ewōr juon waan keemem ebwe an aorōk ie. Waan keemem in ej juon eṃ ḷapḷap, ekkal in jokin tebruoṃ, iṃōn baaṃle eo an. Ṃwiin ej ṃweo in me ewōr emootḷọk jān 1,000 collection ko jej lali rej itok jāne. Kōṃṃan in ḷein jokin tebruoṃ. Ṃwiin ejāmin ṃor bwe eṃōj kakāāle, im ewōr plan bwe ren kakāāle to āinwōt an epepen kein wōnṃaanḷọk. Etke rej kakāāle? Bwe en jab jako kōnke en adwōj waan keemem. Keememej kar armej ro ṃokta kab wāween jerbal ko aer, kab elōñ men ko men in kaaluuj rej pād ilowaan ṃwiin. Ewōr ad tōmak bwe ipeḷaakin Ṃajeḷ in ebar lōñ waan keemem iṃōko iṃōn irooj ro wōj ar reḷḷap im raorōk ippān jet armej ro ak kajoor ro aer rej pād wōt ñan rainin. Jej roñ bwe ewōr jet aelōñ ilo Ṃajeḷ in ṃōko iṃōn irooj ro aer rej pād wōt ñan kiiō. Im rej pukpukot wōt ḷōmān aer kakāāli bwe ren jab jako. Aolep men kein rej waan keemem men kein. Eñin meḷeḷein naan in waan keemem. Jet ṃweiuk aorōk ko me watōki bwe rej pād jān epepen ñan epepen. Im āinwōt in eḷaññe rej itōn ṃorḷọk, jej kakāāli. Ak eḷaññe men ko reppen, ekwe jej likūti jemaroñ jimeeni kain eo an wa, im men ko eierḷọk wōt, jimeeni bwe ren jab jako. Āinwōt ad jeḷā ke wa ko wōj rekar jerbal ilo Ṃajeḷ in raan kein, 1800 iiō im wōnṃaantak, elōñ eṃōj aer ērōki Amerika im rej jimeeni bwe ej aer waan keemem. Tokjān kar jerbal eṃṃan ṃōn ko wōj raar kōṃṃani ilo Ṃajeḷ in ke raar lewōr tok jikin. Ekwe aolep men kein rej waan keemem ko kein. Im ewōr an program in itok limo in kōmeḷeḷeiki āinwōt ami lo ilikin ate birthday cover eo Alele ej wiakake bwe waan keemem epād ie jabōn kōnnaan in, im meḷeḷe ko wōj reḷapḷọk rej pād ilo Alele, eḷaññe kwō kōṇaan pukoti Ak kaḷapḷọk, ekwe kwōnaaj jibadektok Alele eo bwe kwōn bōki im meḷeḷe kaki, kab eḷaptata meḷeḷe kōn dāpḷọk in naan in waan keemem. Ekwe naan in ilo ṃool jej kōjerbale wōt ilo ad ba wa, waan keemem kōnke wa ej ṃōttan ṃweiuk ko raorōk ilo Ṃajeḷ in, ak ilo ad kōjerbale ñan eṃ im men ko eierḷọk wōt, ekwe jemaroñ in ba juren keemem, ak men ko rej jutak im pen im jaar karōki bwe ren jab jako kōnke ej adwōj waan keemem ak juren keemem jān epepen ñan epepen. Ekwe ewōr an program in tōmak bwe ebwe ami kar roñjake kōmmeḷeḷe jejdik ko ikijjien wōt naan in waan keemem eo im epād ilikin Bōjjek Kabar eo Alele ej wiakake kiiō. Im eḷaññe ewōr aṃ kōṇaan bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe jibadektok Alele eo ñan aṃ bōk jet iaan meḷeḷe ko reṃṃan im reḷap ñan aṃ jolōti. Ekwe kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ijin, ālikin adwōj roñjake waan keemem, im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar bōktōmak juon ainikien al ñan adwōj kaṃōṇōṇō kōj ālikin ad roñjake jabōn kōnnaan in jān Wūlka Youth. Jouj im roñjake ṃōk. Kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ālikin adwōj roñjake al eo jān jodikdik ro ilo Wūlka, ak jar eo rej ba Wūlka Youth, ālikin aer baj kōpeḷḷọktok ñan kōj juon iaan al ko aer ebwe aer eṃṃan im kaitoktok limo. Im kiiō jenaaj kajjioñ baj ālikin an baj ḷap iien adwōj wōnṃaanḷọk ippān jar ke im roñjake al ke aer, jen kajjioñ ṃōk bōk kōj ñan meḷan eṇ an ar im lale ta eṃṃakūt kein rej kōṃṃane ilo meḷan jab eṇ ilo tōre in. Jouj im lale ṃōk.